mina nabalandeli bami, mina nabalandeli bami. Sephethe kalama asibambeni, emcimbini uyosithola khona, emcimbini uyosithola khona, thina sishayishana phansi. Sephethe kalama thina sishayisholoze, thina sobe stabhayile. Siyobangena, siyobangena thina, siyobangena, siyobangena thina. Ubangene, ubangene nawe, ubangene, ubangene nawe. Asibambeni, sephethe kalama asibambeni. Yasha yakona njalo ngizobona ngapha yangazesola kwajiyana ufana ngathaba nomuntu ngoba sasukubona nomuntu kulisala shila damage wangigadela mawuthandele ngona mziyakala ke manje. Untombi zimcela ukhithi zihamba nabona intombi zikhona ngazazi ukukabula umajiyana bafana mameluza ukuthi ithini la inapho yami lonyaka. Ngiphethe indoda emfishane abayibizwa ngomzandile sitshela umalobula luphakathi phansi le eNtulungwe. Inkunzi endala njalo elithoni ngumakhona entabeni phansi kola seNtulungwe futhi. Yilayine njalo ngo-NK 14 insizwe emfitshane 2K lihlukane lamanye ama-2K phansi kola seNtulungwe. Ngibuye ngigijima njalo nayo inkosi embiza umzala abafana bamphansi kola seNtulungwe umfana odume ngokushontsha amadoda phansi le. Ngibuye ngaye njalo umqali wendaba khumalo phansi le kola kogodlwayo omnyama abafana bami. Ngibuye ngixhwese ngayo njalo ufantastic umfaka Junda phansi le kola kithi ngujiyane ke lo. Isangoma sezulu ngube phansi le kola lupani. Una mvelase phansi le kola segwadi edathele. Untokozo hlatshwayo phansi le kola senkayi. Urawuli phansi le kola sewuwana abafana bami. Ngibuye ngigijime ngalo i-champion league sisojiyane ntsholotsho pelele. Ngibuye ngigijime ngayo njalo uRonaldinho liqhawulele ukomeki. Umdebisi uRelate umfoka moyo phansi le kola komatama. Gatsheni phansi le komatama ngigcwelisa ngaye. Umethembe njalo umfoka nkomo phansi kola komatama. uSylvester Zolithini Douglas Jamgodo umuntu kwalahlwa phansi le komuka. Yezinkulu vele zingusivoko general phansi le. Fana kaBoy Ndumela ngezidumile ke lezi bafana babo.